olembedwa ntchito. Monga mukudziwa kuti nthawi timakumbukira ntchito zawo, timaona ndithu kuti amenewa maufulu awo ngotani, komanso zina zimene amakhala akumana nazo tsiku ndi tsiku ndi zotani. Ine ndi Zafanaya Nungu ndi Dr. Said Jackson amene ndithu ndamene akhale akufotokoza satani wa zimene tikhati kukambirana lero makamaka kwa anzathu amene ali olembedwa ntchito. Iwowa ndi mphunzitsi ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi College of Accountancy. Iwowa ndi kaswiri pa nkhani ya zachuma. Tikhali modzi tonde musandisendeka. Ndiwondreni ku program yathu. Zoma kwambiri. Monde kumeneko. Tili bwino ndithu topa anzathu. Ayi, feso tili bwino. Basi. Tukamba nkhani za anzathu olembedwa ntchito. Nthawi tikumbukira ndithu anzathu amenewa. Mwina mangu poyambira penipenipo mungafotokoze motani olembedwa ntchito ni munthu otani? Ayi, munthu olembedwa ntchito ndi munthu kuti chichewa chake tingati chani, munthu amadachitidwa haya kuti azigwira ntchito kumapeto kumalingana ndi mgwirizano azilandira ndalama, kaya kutha kwa wiki, kaya kutha kwa mawiki masabata awiri, kaya kutha kwa mwezi, kandi contract kuti mwina ntchito ikatha ndiyeno tikupasani ndalama. Amene ndi ogwira ntchito. Ndithu ndiye tikamati mmene mwafotokozera choncho wena kukhabe ndi chidwi nziti zimene zimamulola munthu kuti kanthawi kena atha kumana ndi mavuto ngati mwina kuphwanyidwa maufulu. Chifukwa timaona anthu ambiri amene ali pa ntchito amakumana ndi zikhomo zambiri. Zoona adi pa ntchito amakumana ndi zikhomo zochuluka kwa basi. Mwina kuchepekedwa kwa malipiro, ntchito kukhala chachikulu kwambiri, koma malipiro kukhala tosagwirizana ntchitoyo. Munthu walandira koma kumakhala wokwiya komanso makhala wozunzika. So komanso maola ogwirira ntchito ena amayambisa mamawa mpaka na madzulo akugwira ntchito. Mwina penanso kudwala kumene pezeka kuti munthu wadwala koma kampani si kumusamalira, kuti mwina kumulembesera mazimu kapena zinthu zina kuti akhale ndi moyo wake wathanzi. Zimene zozo ndi zovuta zina ngati zisakuchitika pa kampani. Inu ngati mmodzi amene mumasata bwino zinthu mudziko muno, environment yathu ya anzathu ogwira ntchito mungayifotokoze motani mwachidule? Mauti environment yo ndakulu amenewo. Ndakulu kwambiri. Mauti environment yathu kumalawi kunoko ili very complicated. Ngati mungandilole kuti ndilongosole mwasatane pang'ono situation yathu imene ili kumalawi kuno very complicated. Amalawi tonse tilipo pafupifupi 22 million malingana ndi awa auditor amene anapanga kafukufuku wawo 2026 yemwe uno. 22 million chakuti. Koma out of that mpeza kuti 14.5 ndi anthu amene ali nzaka 18 mpaka na 24, 18.5%. 14.5% imene bwachita translate mukapeza kunena kuti ndi 3.4 million achinyamata amene ali woyenera kulowa chani. Awa ndi achinyamata amene apanga maphunziro awo bwinobwino akachenjede za manjazi. Akuyenera kuti amene akhale ndi kochita, akhale ndi ka source popezera ndalama, akhale napo 3.4 million. Komanso ma statistics ena amanena kuti 270 amakhala kuti the eligible malingana ndi World Bank nawonso report lawo. 270 amenewo ndi ali very very eligible kuti akhoza kulowa chani ntchito, but the carrying capacity ya Malawi yonse ndi 40,000. Zimene zikuonesa kuti mbali yayikulu ikungokhala ikungoyenda basi kumangoyenda. So when you are talking of that environment payoka it's not good. Imampangisa olemba ntchito kukhala onyada.
olemba ntchito khala onyada nangasi pachizungu mati supply and demand kuti tsopano ufuna ntchito ndi ambiri koma oti angalembedwe ndi ochepa so employer ndefunsa mwandifunsa loyamba lija opezeka kuti tsopano ma number of hours ogwirira ntchito akuatalikisa zakuchipatala zina kuchosa ukati udandaule you cannot even protest ma demonstrations akuti amene akuona kuti watopa mwina angosuntha khomo ndilo losego after all amadzatulusa envelope ndi tumaona makata ose afuna ndalembe chanyawa ndalembe ntchito why because we have that labor supply and labor demand pamene papa sipali bwino even we are very far from the equilibrium so zinthu ngati zinezozo ndi zinthu zovuta now zinthu zovuna muukambazo wena takukhalabe ndi chidwibe kuti chapanga contribute to that ndi chani kwenikweni mkuona kwanu zapangisa kuti zifike apa chifukwa mwakambazo kuti anthu akuphunzira wena akutenga madegree wena ndithu akutenga ndithu ma certificate ntchito zamanjazi zambirimbiri zochitika kunjapo koma reaching this far reaching this far fakenaneyo kuti because zinthu zimayambira patali nde zimapasirana kumapasirana kumapita mpaka na maifekisake umakatulukira kutali uko zinthu izizi just because of policy policy because pamayenera kukhala pansi kumaona ma policies athu kuti ma policies tiike policy to curb this such a problem isanakule ukafika kutali tikhale kuti ma policies awatayika mmalo for example maiko anzathu tamva kumoyo is it Italy or Spain anayika ma policies a child spacing kuti ayi ana muzilekezera apa musamangotani kodi musamangobereka imene mutayambala ndi gulu kuchina to anayika so to police kuti ayi musapitirire apa ayimani apa you understand ma policies pali ma police eno kuti tichulukane ngati njenga ndi police yeso limene tichulukane ngati njenga si police pene koma ndi police yononga imene ndi police kumoyotani yononga mbuyomo timakhandi ana 7 on average anthu amene abadwa ma 70 ma 60 machani family timakhala ana 7 nambala chani ine 6 ine 7 ine 5 pakali panopo ndi 4 on average pachani per family we are supposed to be at least 2 trying to controlling bwino kuti population isachite mokhala ngati mowirikiza ndikuti mbali imene ndiya ife sopano ngati wanthu koma timayenera kukhala sensitized ndi anthu ozindikira mabungwe omwe si aboma ayenera kulowapo boma limene liyenera kulowapo kusogolera kuti kuunikira mtundu wa Malawi kuti at least zinthu child spacing ikhalepo komanso policies on industrialization industrialization now converting our ma primary products into secondary products and the like inuyo mkoza kuyikira umboni kuti makampani ambiri kumalawi kunoke ena anasekedwa anapita ena nthawi yakamuza analipo kungolowa matipate ena anagulidwa ena zinatani industrialization is not there so there was supposed to be a policy ya industrialization kuti tizipanga katundu ati zilemba makampani aziyambika malawi muno anthu azilowa ntchito and we move in that perspective child spacing ikuchitikaso takamba mbali imene tifuna tikambesa pano munthu uyuyu walembedwa ntchito apange bwanji develop as individual kuti padzioneka ndithu kuti munthu uyu ali pa ntchito apo ndi kuti kuchito kuja ikulowa salary akumatha kuyenda mafirudi apange bwanji mumuthandiza bwanji amene komatu amene mukwane nawo amene akulandira salary ngati ilipo di salary ngati ilipo salary it's almost 1 to 2%. Anthu amalandira koma zinyenyeswa tizinyenyeswa toti tikasunga tole what can I say to answer your question so I will not be direct but I will answer it eventually 80% ya anthu ali kumuzi
anthu achali kumuzi aja zimene akupanga yoni maganyo okhoka m'minda makamaka azimayi amene ali okha ndi anawo akupita m'minda umakalima kungolandira lero lino kaganyo ka 10 kaganyo ka 5,000 anakasola pena pake chimanga anakatuta chimanga basi 20% ili mtawuni muno wandipesa penepo 20% ili mtawuni muno malingana ndi World Bank ndi World Meter awo ma surveys awo. Now out of 20% imene 94% of this 20% ali mu informal sector koma tinawo muti tinawo muno mtawuni muno. You understand? Yes. Now what does it mean? It means anthu 9 pa 10 paliponse anthu 9 ali mu informal sector. Ndi amakaniko amagulisa mandasi amagulisa mazi amagulisa thobwa mtawuni muti momuno amaitanira mamini basi amangopeza tizakudya tapa siku limene lolo mpange survey mpeza kuti is a good chunk of anthu amene ali pa inform palibepo salary. So salary yo ikusalira ndi ako kanayi ka 1% yakuti chati salary. Komanso pa salary po amene amalandira tooneka kumaso ndi ochepesesa kumalaiko. Ndeti kamba zawo olandira kakumaso kuti pamene popo how do kuti sona amene what is needed is budgeting. Proper budgeting. Pali ma wants ndi pali ma needs. Chichowa chake timati yani zokhumba ndi zofunika pa moyo wathu. Zimakhala zotani kodi zokhumba ndi zofunika pa moyo wathu. Ndifuna kuti tiyimire pamene pokaye tikabweranso tiyambira pamenepo. Zokhumba ndi zofunika pa moyo wathu. Ndi zimenezo akuti zokhumba ndi zofunika. Tibwerenso kuseripa. Tujeza nkhani za anzathu apa ntchito pamene tikukumbukira ndithu Labor Day tsiku la anthu apa ntchito kuonapo zimene iwo amakumana nazo komanso mfundo zina zimene zingathandize iwo amene ali olembedwa ntchito kupita patsogolo ndi moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ndidi Dr. Said Jackson amene wandithu ndi mphunzitsi wa ku skulu ija ya Malawi College of Accountancy. Iwo aso ndithu kaswiri pa nkhani ya zachuma nkandabweresa pano kuti ifeyo anthu apa ntchito ndi nkhani zachumazi ndikuti pali ubale waukulu kwambiri. Tinakamba kuti pali zofunika ndi zina jamati chani? Pali zokhumba ndi zofunika. Manidzi ndi ma wants. Pamene utambasula. Anthu ambiri timakanika kusiyanisa ziwirizi. Choyambirira zofunikazi timayenera tizisogoze. Zofunika zake ndi chakudya. Yes. Palibe munthu amene angakhale osadya. Tiyenera tichita identify zakudya zathu malingana ndi ma levels athu. Osakhumbira zakudya zapamwamba iweyo uli pansi. So zakudya ndipafuna ndithu fried chani kuti utangodya masiku awiri olo tsiku limodzi lomwelo madzulo uli maluzi. Zakudya komanso molingana ndi iweyo umene ulili. That's number 1. Number 2, shelter, malo ogona. Ifali yense kukadafuna katani akagona. Ukasankhenso malo ogona olingana ndi iweyo umene umatani umapezera. Osati malingana mene umapezera. Osati malingana ndi peer pressure. Kuti nzanga ujenere limodzi ku college koma kugona ku nyumba kumpanda. Inenso ndikakagona nyumba yoti siya kumpanda ndioneka ngati kuti ine am out of fashion. Iweyo uonesese kuti you have defined food, shelter, clothing inde imabwera but once in a while because kugulira tutachake cha mtundu. Okay. Koma key things ndamenewo. Ukapanga zimene zija ndikuti kwinako kamoyo mukaona kuti kakuyenda ndithu momwe na ka saving kakuchitika. Zokhumba zimatha kubwera ndithu kuti mene ndililimo
zendera Fortuna yetu sozo khumbazo ndi mayendedwe magalimoto Fortuna na nkukaipa kaso hayala you see masuti isi ndona yako itu ya koma masuti kuchena koma munthu kunyumba sunadye kugona posalongosoka so zimene maonsiwa because we don't define them properly zimene boma likupangika chop at individual level ngati ineyo ndiyenera so kumaona. I was telling you kuti kunyumba galimoto ndayimika kuti galimoto zimene zitani izi zikhale ndilo wa minibus mpaka na situation ezachite chani izachite improve to accept kuti situation imene ndili ndichita address manizo okhoka ana kunyumba azidya magesi aziyaka mazi azituluka basi tichite move at that particular level. Ndiye pali china chimene munthu ngati munthu anga mabanga munthu akuna khala ulipira ntchito mapanga ntchito chimene chingathandizebe kuti munthu uyuyu moyo wake uzikhalabe wosunthabe chifukwa takhalapo ndi masinali onena kuti anthu kumanena kuti asaidi ali pa ntchito koma sizimaoneka bwinobwino ayi ankhangati kuti sagwiraso ntchito taonapo zinthu ngati zimenezo utani munthu kuti at least udzionekabe kumaso kwa anthu kuti awawa akugwira ntchito. Zimenezo ndizoona ola saidi odi in real life anenedwa magraduate azawa kula galimoto kuthamanga pansewu asaidi akuyenda okay zimenezo ndeza chitika. You know, we are coming from different backgrounds. Before I answer your question, dependency syndrome. Yes. Kuti munthu mmodzi ali ndi anthu angapo amene akuwathandizira pa moyo wake kulipira fees ana azolongo wako ana akosa iwe wemwe nde timaoneka anthu kumanyozeka koma anthu asakudziwa kuti munthu amatani anthu ambirimbiri andi imeneyonso ndimenenso ikuonongaso lebaso kumalawi kunoko wage makamaka komano diversification is very very important. Pamene tikugwira ntchito tiziyesesa ngati akazi athu ali a housewife tionesesa kuti matumba amakala ayima panjapo paja makala so imeneyonso izakhalanso nkhani ina ngati malonda ndithu ka nkhuku za lokolo mukuweta pa khomopo ngakhale pali palenti siku losamuka mukuzozikokola zimene zomatani kumapita nazo kaya kuphika thobwa kutani koma something else has to be done parallel to your actual source yopezera makobi. Tisachite kudikira kuti ayi poti timalandira pa 25 tilandire ndi ukalandira 2 days later uli pa 0 ndipo singafike so pa 10 kupeza kuti sala yoseje yerani yata. So diversification is very important. So ukamagwira ntchito bwana Saidi ukugwira umakhaso ukukula zaka nkumapita imadzafika nthawi nina kuti ulo wa office utakhala iwenso ufuna kupuma amatha kukufikira maderadera kuti Dr. Saidi I think mutati muone bwinobwino mufunika mukapume nthawi imene munthu muyikozekera bwa kapena ukadzauzidwa nde uzaje mutu sopano kuti nde ndipanga chani lizitani ndizipanga bwanji. You know, nkhani ya pension is unfortunate. Nkhani so ni mapolisi zomwe amene tinga manenewo chifukwa pawekha munthu pali ma controllable factors ndi pali uncontrollable factors. Koma inu lero lino mukatenge ndalama ku commercial bank using your pension as a collateral akakukanana pene muli nyamata tindevu muli very strong yoti mukoza kuthamanga kupita ukulero kubwerera kuzapita very strong koma kukanani kuti mukatenge loan collateral ikhali mafanzi anu akudikira mwakula mwatha mphamvu ndi azachita no release ndalama zimpanganazo chani it becomes very difficult. So policy, the government should help the society by putting ma policies okuti anthu azikwanisa kulemba ma business plan awo amphamvu using ma funds awo amene ali ku pension administrator aja to access ndalama zawo zija. You get it? They can put a percentage or certain drama you say ija. They can say okay you can access 40% collateral to your what? To your loan. Muona ati ma business ambiri tibuka ndipo zinthu zi economy yamba kukoza kupuka pang'ono. That's number 1. Number 2, kuzikonzekeresa
tokha planning ndi kudzikonzekeresa tokha as we are today kuti ine ndizakula ngati ine apapa ndikuchita kuziwiratu kuti zaka izi zikubwerazi zikubwerazi ineyo ngakhale ndili lecture kuzakhala chifundo cha anthu chokuti atiye timuyike month to month koma zizakhala kuti ndatani ine ndakutuluka basi ndikumafunika kudzikonzekeresa kangachepeko kati ndi a housewife pakhombo tizatuma kumuzi azikakhazikisa munda kodi zimatheka ndithu kuti mukukula mnyayiso imatha kuchepa as you're growing ayi so wena mati sono munthu yutu nthani yake amangosintha ntchito koma khangati imene msinkhu wafikira apa sizikutheka ayi mwayi ndi wina msinkhuso ndi wina ine pali ine panopo ndi wakalekale koma pali ana otangobadwa m'maitemu analemera kwambiri kuposera ndani kuposera ine mwayi and age they are not correlated at all sizimagwirizana munthu ukamakula udindo so umatani umakula so udindo ntiye mafizi kaya kuchipatala kaya chani zimene zimaterepheresa koma zimaterepheresa kutukuka koma betiyesese amene amalandirako kenakake ayesese kuonesesa kuti akusegula ka business kamtundu wina ake kuti nthawi ya pension kanyumba kokha zakhale nako ka business kafika kutsegula utalandira pension yo kapena usanalandire uli kutali ka business iko ukhale nako experience uziyendesa ka business kamene kaja ikazama kuona nthawi iyo ukakhalapo basi no kuona kuti kupanga bwanji komanso ifeyo monga ugwira ntchito ma ethics ndimaona ngati kuti ma ethics kwa anthu ogwira ntchito ndi ochepa makamaka ntchito mboma ma ethics ndi ochepa kwambiri timangoona katundu wa boma ukhala ngatinso ndi wathu sitimatha kusiyanisa kuti uyu ndi wa boma wa gulu nkhani yomapita ku ntchito 10 koloko umapita ku ntchito 3 koloko wawerukako kungosiya jacket yokha pa mpando ndiye ukafunsa apangoti tili mboma atupati you see moonlighting is pezeka kuti iwe anakulemba apapa komano kupezeka uli uko madokotala mukampeza dokotala kayoko kwinzi just an example kuti kulibeko koma example dokotala wako kwinzi ali kumwayi wathu akachoka kumwayi wathu uyo ali ku Seventh Day Adventist uyo akuthamanga kupita uko malo khala malo amozi kuchita concentrate bwino kuthandiza kugwira ntchito imene anakulembera I think on ethics we need to do a lot of things even corruption is pa ethics bomb chinanso chimene pale bapa ndi training boma inde budget anayikamo ndithu ndalama zambiri za human capital development tikufunika anthu ambiri wawa apite kuma technical colleges akaphunzire kumene kuja kuma community technical colleges awaso convention ameti inawowa muzazanemo anthu for today capacity yawo ndi 750,000 chaka amalemba anthu 750,000 ukaphunzira maluso amanje sochitira kwasiya and masiku ano maluso amanje ndamene akuchita bwino kusiyana so kukhala mu office you see so we can export anthu kumapitisa kusafika kuchangopita anthu opanda china chilichonse palibe ntchito imene akuziwa angopita koma atati apite munthu ndi carpenter apite kumene kuchoko munthu amaziwa za magesi ndi plumber kapena za farming izi anapanga ma connection anthu mapipe kukafamu kenakake ziko lina lake akuzokalumikiza bwino tikufuna anthu oti ali ndi maluso we can export them kumachita so limiti tima forex kumalayi kunoko kamalayi kanokonso ngumatani kumasintha ma diasporas athu ndi anthu okuti ambiri ndi anthu oti kusukulu olo maphunziro olo zintchito zimene akugwira kunjako ndi zosalongosoka kwambiri. Tathokoza kwambiri Dr. Said Jackson kuti nabwera tachiza limodzi ndithu nkhani zimenezi nkhani zokuzandiyana zathu apa ntchito tikakufuna nsoni kutsogoloko tidziwira nani kuti bwerani paliso iyi mukambeko tinakamba kuti nkhani za ndalama zimene ndi mumaphunzisa kusukulu kuja zachuma kawerengedwe ka ndalama izi zake
sizikutalikirana ndi anzathu apa ntchito ndilebe ikonomi imene ndi chimodzi ndithu so nde tathokoza kwambiri. Ndimene tamalizira kucheza kwathu nayi ndi Dr. Said Jackson, mphunzitsi wa ku sukulu ija ya ukachenjede ya Malawi College of Accountancy, iwo ndi kaswiri pa nkhani ya zachuma. Nde takamba zambiri, tacheza zambiri zolingana ndi anzathu amene ali apa ntchito, atilangiza komanso atiunikira mwina mofunika kuti tikonze kuti moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ifeyo ngati anthu apa ntchito kupitabe chitsogolo. Ine ndi Zafanaya Nungu, pitizani kuonera mapulogalamu athu osatirawa. Bodo